Never. Bomas lomwe. Amalawi akudziwa, Amalawi azuzika. Orapa sandrama. Orapanga bwanji. People cannot vote for you. Anthu akufuna kusintha. Oleweyo utapikisana ndi galu, anthu avotera galu. Oleweyo chakwera utapikisana ndi buluzi, anthu avotera buluzi. Chifukwa chani? Anthu afuna kusintha. Dzulo kwatuka ripoti akunena kuti ana 6, banja la anthu 6 pa khomo kuti aje kukhuta. Amene akhala kawali, amene akhala kubangwe, amene akhala kuwinga. Banja la anthu 6 akufunika ndalama yokwana 900,000. Lero ma civil servant akulira, akupita kusiku. Ndikumata ndaona kuti iwe president kweza malipiro. Wakweza katundu tavomera. Kweza malipiro. Chifukwa a president amenewa tikudabwa nawo akusaka ndalama za kampeni. Atenga vitumbiko mumba kumalimbana ndi amwenye. Amalawi ndomvesa chisoni kwambiri. Ndikuona kuchemerera ndithu kumamuchemerera vitumbiko mumba. Mukuchemerera chani? Vitumbiko mumba kopseza amwenye. Chimene akufuna yeyo ndi ndalama za kampeni. Amwenye aziopa ampase ndalama za kampeni. People don't know. Akuti ayi akugwira ntchito. Ngati akugwira ntchito apite kwa Capitol Hill akamuze chakwera kuti bwana onjezerani malipiro ama civil servant ndi 44%. Koma chifukwa chani akulimba ndi amwenye? Anthu obwera amakhala mantha. Ndi zimene akuti na vitumbiko mumba akupita kwa opseza kwa sekera makampani. Ndikuma opseza ndi chombe choti anthu aja aziopa azipeka ndalama kwa MCP. Chifukwa anthu ambiri amwenye amene akugundidwa samasapota MCP. Mufufuze makampani onse amene vitumbiko mumba akuyendera, amwenye amene aja amadana ndi MCP. So akwachita target ndi cholinga azapasa ndalama. Amwenye amene amasapota MCP sakusakidwa, akuzuza anthu, akuba forex, koma sakusakidwa chifukwa ni mbali imodzi ya government. Koma mpeza Malawi na wake akuti ayi vitumbiko mumba ayi anditsogolo, vitumbiko mumba this, vitumbiko mumba that. Inu chimbava ichi ndiye mweyu amene anaba 1.2 billion kusea 20. Ndiye mweyu pitani kusanje mukapeza njanji sinathe koma ndalama zokwana 128 billion zinasowa. Angafotokoze vitumbiko mumba kuti ndalama zinapita kuti 128 billion anaba MCP mogwirizana ndi mumba. Mupite ku Nokma kuli makampani Chem Oil, Adrax, Augusta, makampani amene aja anabwera ndi mumba akuba ndalama za mafuta komanso wa dziko muno iye nkumalemera. Lero akopseza amwenye akuti amwenye aziopa azipeka ndalama. Okay, if you are real upite kwa Capitol Hill ukamuze chakwera mawa atimve kuti ma civil servant ana capital aja mwaonjeza saa ndi 44% osaimbana na amwenye. Amalawi tikaphunzira kuti azoona dziko lino litukuka. Munthu kungobwera likupasani fundo basi mwamba khulupirira. That is why 2020 munavotera zisilu. Lero mukulira anakunamizani fertilizer muzagula 4,400. Iyayi muzagula sugar 200 kwacha, muzagula sopo 20 kwacha. Inu kukhulupirira. Lero mukulira malonjezo amene anthu akulonjeza osamvera. Panopa tikufuna munthu amene ndi experience. Ndiunene zoona panopa Joab kuti mulimi wa ku Malawi wazunzika kwambiri. Kuti akampeze fertilizer 25,000 kwacha sipano. Ndekuti alime mwina maekala awiri matumba 4 osakwanitsa. Makuponi amene akungogawa mwina kuponi ija makuponi 4 mudzi wa anthu 100. Ndeti maana kuti Muammar Gaddafi, Idi Amin, Kamuzu Banda sanaganize kuti adzachoka. Amapha anthu kuzuza ndikuna pano ali m'manda. Iwe chakwera usamale. Ukamatuma zigawenga kumakhala pa anthu uzikumbukira nthawi. Time is very dangerous kumayopa. Pofika 16 September ngakhale Annabel John Temple kandi Jezebel saza kupumutsa. History is the best teacher.